yang sepatutnya dia melakukan selepas ini solat. Kalau sekiranya kita tidak melakukan jahar dengan zikir dan doa, ditakuti apa yang akan dilakukan oleh orang. Ditakuti mereka lepas solat dia terus akan bangun dan terus pergi. Apabila mereka melakukan sedemikian, siapa yang rugi? Orang ini yang rugi. Maka ulama-ulama kita menggunakan hikmah sebagai menggalakkan masyarakat Muslim untuk berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila-bila lagi selepas ini melakukan salat, sebab kita ada hadis Nabi SAW seperti mana kita baca tadi, yang mana apabila Nabi ditanya, manakah doa yang asma', maksudnya yang Allah yang ini akan lebih memberikan istijabah bagi doa tersebut, Nabi mengatakan jawful lail, pertama sekali berkenaan dengan pertengahan malam. Perkara yang kedua, Nabi mengatakan dubura kulli salawatil maktubat atau kama qala SAW, yakni selepas ini melakukan salat 5 waktu. Maka dengan kita menghidupkan amalan ini di masjid-masjid kita, apa yang diharapkan adalah masyarakat yang ini juga dapat mengamalkannya. Masyarakat juga dapat menghafalnya. Sebab kalau kita sentiasa dengar, maka mudah bagi kita untuk kita menghafalnya. Dan bagi saya juga begitu juga. Berkenaan dengan doa Allahumma antas salam minkas salam, ini semua doa kita menghafal daripada apa yang kita dengar daripada imam baca. Daripada kecil, bila kita pergi ke masjid ataupun bila kita dalam masa remaja misalnya, tiap-tiap kali kita pergi ke masjid, imam akan baca Allahumma antas salam minkas salam. Bila kita besar, dia secara spontan ini kita hafal ini zikir-zikir ini. Begitu juga dengan cara yang ini baca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Dan selepas itu yang ini melakukan doa dan sebagainya. Kadang-kadang doa pun kita hafal daripada imam. Kadang-kadang mungkin ada orang yang ini misalnya, kalau kita nak mengatakan kepadanya baca doa dan hafal doa begitu, mungkin dia tidak melakukannya. Tetapi apabila dia dengar imam selalu membaca doa dan imam membawa misalnya doa yang warid misalnya daripada Nabi SAW dan sebagainya, maka seseorang itu mendapati dia dapat menghafalnya disebabkan yang dia sentiasa mendengar doa yang ini tersebut. Maka ini adalah perkara yang membawa kepada banyak kebaikan. Itu sebab kita lihat ulama-ulama kita sampai hari ini menekankan perkara seperti ini di masjid-masjid kita di masjid-masjid kita di Singapura. Jadi ini semua yang ini kita balik ini kepada maslahat. Dan berkenaan dengan apa yang disebutkan oleh Imam Syafi'i dalam kitab Al-Umm, ini adalah pendapat Imam Syafi'i. Ini dia mengatakan lebih afdal. Dan dia mengatakan lihat kepada jemaah. Kalau sekiranya kesemuanya sudah mempelajarinya dan semuanya sudah mengetahuinya, maka lebih afdal dia mengatakan. Bukan dia, maksudnya yang dia mengharamkan. Ada sebagian orang yang ini dia terjemahkan kitab Al-Umm dan dia terjemahkan dengan terjemahan yang salah. Wallahu alam, sama ada dia sengaja ataupun dia tidak sengaja. Dia mengatakan Imam Syafi'i mengharamkan zikir dengan kuat selepas ini melakukan salat. Maka ini adalah perkara yang tidak benar. Saya pernah 5 tahun yang lepas saya terjemahkan apa yang disebutkan oleh Imam Syafi'i sebab ada kemusykilan. Ada orang yang ini menanyakan, ada setengah orang yang ini mengatakan zikir dengan kuat selepas salat diharamkan oleh Imam Syafi'i. Maka dia mengatakan Al-Umm. Kita balik kepada kitab Al-Umm. Imam Syafi'i tidak mengatakan sedemikian. Imam Syafi'i ini mengatakan yani akhtar, yani aku lebih miring yani kepada pendapat. Apa pendapatnya? Dia mengatakan kalau sekiranya makmum tidak mengetahui cara untuk berzikir dan doa, maka lebih afdal bagi imam mengangkatkan suaranya supaya makmum dapat mempelajarinya. Tapi kalau sekiranya makmum sudah mempelajarinya, maka lebih afdal imam kembali kepada membaca zikir dan doa dalam keadaan senyap. Dan bila kita balik kepada keadaan seperti mana saya mengatakan masalah kita di Singapura dan sebagainya, lebih afdal ini kita mendatangkannya. Dan kalau Imam Syafi'i ini, saya sehingga mengatakan, kalau Imam Syafi'i ini hidup ini pada zaman ini, dia akan mengatakan besar kemungkinan yang mana melakukan zikir dan doa dengan kuat dalam masyarakat yang kita tinggal, masyarakat yang tidak memahami bahasa Arab, masyarakat yang bukan terpelajar dalam ilmu agama, banyak yakni orang yang tidak mempelajari tentang hukum ahkam dan sebagainya. Ini adalah daripada masyarakat yang mana kita nak menggalakkan orang ini membaca zikir dan membaca doa. Sebab kita melihat, kalau kita tidak menekankan perkara ini, banyak orang akan meninggalkan dia terus. Berapa banyak ini kita lihat remaja-remaja sekarang lepas salat apa mereka melakukan? Tidak ada zikir dan tidak ada doa yang ini sama sekali. Mereka pada hakikatnya merugikan diri mereka. Sedangkan apa yang disunatkan Nabi SAW adalah mendatangkan zikir selepas salat, mendatangkan doa yang ini selepas salat. Perkara yang kedua yang saya ingin mengatakan berkenaan dengan di Yaman ya. Kalau di Hadramaut, kalau kita pergi di Hadramaut, di sana imam dan makmum tidak mengangkat suara mereka selepas ini solat. Yani imam ini baca Allahumma antas salam semua sendirian. Begitu juga apabila doa, imam juga yang ini membaca doa dengan senyap
dan makmum juga membaca doa dengan senyap, dan selepas itu imam akan menutup dengan salawat atas Nabi SAW. Maka mereka di Hadramaut lebih cenderung ini kepada pendapat apa yang disebutkan oleh Al-Imam Syafi'i. Kalau di Tarim mereka mengamalkan perkara seperti ini, dan di Tarim keadaan yang berbeza dengan di Singapura. Di Tarim yakni masya-Allah ramai orang yang mengetahui perkara seperti ini. Ramai orang yang ini bukan nak cakap hafal zikir dan hafal doa, berapa ramai orang yang hafal Al-Quranul Karim terus. Maka dalam keadaan ini masyarakat seperti ini, masyarakat yang terpelajar, yang mana kesemua yakni masya-Allah makmum, sekurang-kurangnya semua yakni tahu apa nak baca selepas melakukan solat, dan mereka mengamalkan ini dan sebagainya, maka mereka berpegang ini kepada pendapat yakni lebih afdal ini bagi imam dan makmum meninggalkan ini mengangkatkan suara berdasarkan dengan ayat Al-Quranul Karim seperti mana penulis ini menukilkannya, dan begitu juga hadis Abu Musa Al-Asy'ari yang mana Nabi SAW yakni memerintahkan mereka untuk mereka tidak menguatkan suara ini dalam berzikir. Nah, dan akhir sekali penulis menukilkan daripada gurunya, yang mana gurunya ini mengatakan boleh menjadi haram kalau sekiranya kita mengganggu orang lain dalam kita mengangkat yakni suara. Selepas itu ini dia mengatakan furu'un, beberapa cabang. Tadi saya membaca bahasa Arabnya tapi saya tidak baca bahasa Melayunya ya. Jadi saya rasa tak apalah, saya baca bahasa Melayunya kembali. Kita lihat kalau sekiranya ada apa-apa perkara yang kita tidak memahami daripada terjemahannya, memandangkan ramai jemaah apa yang mengikut Fathul Mu'in, yang kita balik ini kepada terjemahan sebabkan kita faham ini bahasa Melayu ya. Di dalam kitab Al-Imam Syafi'i dia mengatakan mengemukakan sebagai berikut, saya mengistimewakan. Ini perkataan yang mengistimewakan kita menukarkan dengan perkataan saya memilih. Dia mengatakan akhtaru. Qala al-Imam Syafi'i fil seperti mana kita lihat ini dalam komputer ini. Dalam apa yang saya nukilkan di sini PDF. Qala al-Imam Syafi'i fil Imam Syafi'i mengatakan akhtaru lil imam, yakni maksudnya aku memilih maksudnya aku lebih cenderung pendapat yang mana imam dan makmum ingat kepada Allah dengan wa yukhfiya azikra, dengan apa, tidak ini mengangkat ini suara. Jadi kita tukarkan ini ya. Kerana Allah setelah salam mereka lakukannya dengan tidak keras. Tidak keras maksudnya tidak mengeraskan suara ya. Jadi kita pun nak kena apa kita mengatakan tukarnya sini ya. Selepas itu ini dia mengatakan kecuali imam yang bermaksud supaya dapat diikuti, maka boleh dengan suara yang keras. Di sini juga ada kesilapan. Maksudnya adalah dia mengatakan di sini supaya makmum dapat yakni mempelajari, yakni dia bukan sahaja mengikuti, dia adalah mempelajari. Dia mengatakan illa an yakuna imaman yuridu an yuta'allama minhu, yakni imam ini mahu dipelajari daripadanya, supaya makmum itu mempelajari bagaimana ini dia melakukan zikir dan bagaimana dia melakukan zikir ini dan doa. Dan setelah mengetahui bahawa makmum telah dapat melakukannya ataupun mempelajari daripadanya, kembali dengan tidak keras lagi, yakni maksudnya dia kembali yakni dengan dia membaca dengan perlahan. Sebab Allah berfirman yang artinya jangan engkau bersuara keras dalam berdoa dan jangan pula melakukannya terlalu pelan. Yang maksudnya ialah Allah Maha mengetahui doa, jangan kamu ucapkan dengan suara yang keras sampai terdengar orang lain, dan jangan terlalu pelan sehingga engkau sendiri tidak dapat mendengarnya. Nah, jadi insya-Allah hari ini kita berhenti di sini ya, di beberapa cabang. Minggu depan insya-Allah kita akan bicarakan tentang sunnah memulai berdoa dengan hamdalah dan selawat atas Nabi SAW. Minggu depan masya-Allah juga adalah bab yang penting ya. Penulis akan menukilkan semua sunat-sunat dalam salat. Sunat mengangkat tangan, sunat menghadap kiblat apabila seorang imam dan makmum tidak berdiri pindah dari tempat solat yang semacam ini. Semua ini kita akan lihat berkenaan ini dengan sunat-sunat solat. Sekarang insya-Allah saya akan melihat ini kepada soalannya. Kalau ada soalan daripada para jemaah. Ada soalan di sini menanyakan, bolehkah imam mewakilkan seorang dari jemaah untuk membaca zikir dan doa dengan jahar? Boleh. Imam yang ini mewakilkan seorang makmum
membaca zikir dan doa dengan jahar, maka ini dibolehkan. Selain daripada itu, ada siapa lagi ada soalan? Sekejap ya, saya lihat ya. Kalau ada jemaah yang ni nak tanya soalan, bolehlah tanya. Sama ada nak tanya di YouTube ataupun Facebook. Saya mengambil masa sedikit untuk menunggu. Kalau sekiranya ada sesiapa yang ada kemusykilan atas apa yang kita telah mempelajari hari ini. Sekejap ya. Okey, nampaknya tidak ada lagi ya soalan ya. Kalau tidak ada, insya-Allah ini kita berhenti di sini dan kita tutup dengan membaca suratul Fatihah ila harkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. ربنا تقبل دعانا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واختم بالصالحات واعمالا واجرنا الله يا كريم. فاضل سبحان ربك بالعزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.